Christoffer träffade ju juryn för första gången i Stockholm och han gjorde ett starkt intryck. Du känner dig redo? Jajamän. Varsågod. Tack. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Imagine all the people living for today. You may say I'm a dreamer. Hallelujah. But I'm not the only one. I hope someday you will join us. And the world will be as one. Oh my God, Lord. Grattis att du är du, Chris. Det vill alla vara. Tack så tack. Ja. Yeah, I think we had a hallelujah moment there.